Se kan van share chung lai hika hin. Se nihin i se tuzan caan ah hin bia ruahnak kan van thawk deuh hlan te ah nihin Laitlang lei ah a cangmi video kha tlawmpal te share nak kan van tuah ta lai i cu khawh cun biaruahnak kan van thawk te lai. Atu sianginn sang kang cuahmah atu he inn pha inn pha inn pha reng lo kang cang. A kang cuahmah rih. Sianginn sang inn ai tlaih cemnak si ka zon hi inn ai tlaih cemnak. Hika zawn hi inn ai tlaih cemnak Thantlang khua chungah inn ai Ai kal ngam lo le. Atu hi motor lam lei khan ka ṭum la le ka rak zaih la le. Ziang dah lak ah hin bang sang lei cu meithal in an kan kah tuk an ti le. Atu cu inn a ṭheh in kan ṭheh dih. Thlameng nu te inn lei cu him ko hi. Kha lam lei bak an si lak hi. Hika chaklei zawn te khi kanmah kan inn umnak zawn te si. Atu zawn khi Thantlang sianginn sang sianginn kalnak le Bangla sang kainak zawn inn aa ṭhennak zawn te si. Ramliam hung te inn thlang, inn khat, inn hnih, inn thum, inn li. Hote inn a. Mei thawnak a Daniel pa ngial tein lei ma si deuh ka dak. Inn deuh li ba CSC pawl biak ni kha. Oh CSC biak an thei la ram dang um. Le tual to CSC. Hala ka sala atu motor lam hi che inn khat, inn hnih, inn thum, inn li, inn nga te ko hi. Bang le sang le khi pakhat man ai phen lo tunai te kan pian nak le kha. Si, mah khakha nihin Thantlang i a cang cuahmahmi a si. Mah khakha a zohtu hna zong nih Thantlang i thil a canmi hi kan miphun kan dihlak nih kan tonmi a si timi lungput he kan van zoh cio nakhnga ding caah mah khakha tlawmpal te kan van share tami hna a si. Khanak zong khan zual deuh zong in hmailei ah kan ton khawh rihmi a si. Cucaah cun kan miphun hna nih hin biatak tein kan ṭan cio a hau. Cun atu nai video kan van zoh ah khan a fiangmi cu Thantlang kha an van chuahtak dih ngawt hna i mei a thattu zong kha an tlawm ngaingai ti kha a lang. I kam khat lei ah CDF ah a lutmi zong an um. Ram a vaimi an um bantukin inn hngaktu zong a rak biapi tuk i inn a hngaktu kha bantukin mei a thattu inn hngaktu cung zongah khan miphun le ram ca rian an ṭuannak a si. An cungah kan i lawm tuk hringhran. Cuti si ahcun kan bia ruahnak chungah kan van lut colh hna lai i si atu bantukin kan pa Van Lian pa na caan sunglawi taktak na kan pek caah hin kan i lawm tuk timi kha a pakhatnak bik ah van chim ka duh. Atu hi nai manh lo buin Atalanta ah na um lio a si i Atalanta in na caan na ka van pek khawh caah khan kan i lawm. Mipi siaherhnak he na caan nan kan pek caah hin kan i lawm ti kha van chim nolh kan duh. Sia tuzaan caan ah hin Laitlang lei Kawlram kan dirhmun he pehtlai in tuzaan caan ah hin biaruahnak kan pa Van Lian pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio he kan nei lai. I kan dirhmun kan theih cio bantukin nihin ni caan ah kan pa Van Lian pa hi biaknak lei ah kan pa cem a si tiin kan ruahmi a si. Cucaah cun nihin ni ah hin amah zong a si herh ve i kan miphun le kan ram nih tonmi kong ah cungah siseh amah zong nih siaherhnak tampi a nei ve i mah cucu amah nih a ṭha a rem a ti ningin caan a van hman lai i bia an kan van ruahnak caan a siaherh bia sharing an kan tuahnak caan a si lai. Cuti si ahcun hika hin Pa Van Lian pa nangmah nih a ṭha bik na ti ningin caan na van hmannak caan a van si lai. Hey, ka lawm ngaite. Atu caan Kawlram Laitlang ah ngaihchiatnak le i kahnak le inn le lo mei kanghnak te hna caan ah Baibal lei in siseh, kan khua kan ram kong lei zong siseh, biahalnak le biaruahnak caan ka Pu Al Bik Lian nih a kan tuahpiak ca tampi ka lawm. Cun nunnak damnak a kan petu Pathian cung zongah lawmhnak tampi ka ngei. Biaruahnak ka van thawk hlan ah atu Thlantlang ah inn a kaang i ti kan theih. Cun Pu Reverend Biak Kawh nan ti ma? Cu zong cu ralkap nih an kai i a thi ti kan theih. Kan ngaihchia ngaite. Chungkhar nu le fa tantakmi hna ca zongah thla kan cam lai. Pathian nih ukpheng ko hna seh. Thlantlang khua chung a ummi, khuazakip ah vakvaimi, thinphang le rethei in a ummi vialte nan ca zongah thla kan cam. Pathian nih nan cungah damnak le hnangamnak, ralṭhatnak, thinlung ṭhawnnak zong in pe ko hna seh ti zong kha hmasa bik ka van chim duh. Cun mah cu he cun pakhat ka chim duhmi cu America ram ah hin America cozah influence tu dingah a phunphun in rian kan ṭuan i pakhat cu zei a si tiah cun grassroots movement an ti i America ummi, Kawlram in a rami, Laimi, Kawlmi, Kachin, Karen kan dihlak tein cu grassroots movement ahcun kan cang cio i le kan hnulei zongah mah cu kong cu Mirang holh in Pu Peter Thawng Hmung le ka fapa Van Lian nih an chim i Falam holh in David Nun Tho nih a chim i Halkholh Lai holh in Pu Than Hre zong nih a chim i a zohtu zong an ka chimh ning bantuk si a tam ngaite. Lai holh hna tu minung thong 40 nih an zoh ti ka theih. Asinain mah khakha grassroots level ah ve kei zong kaa tel ve lai tiah form phih awk ummi kha nan phih lo i dihlak te minung 2000 hrawng hrang nih form nan phih i a tlawm tuk ko tiah kan ruah caah tuzan zong ah hin nan sin a phanmi an rak kuatmi grassroots movement form timi kha US citizen a simi paoh nih cun kum 18 le cunglei paoh nih rak fill up law rianrang tein rak kua law ti kha hmasa bik ah ka van sawm in duhmi hna a si. Cun atu kan chan COVID-19 he Kawlram ah cun ralkap ralkap kan ti nain rallokap an ti a hmaan ngai a min zong si tiah ka ti. Rallokap hna he zong cu i tuai lengmang mi harnak ton liopi a si caah Laitlang a ummi, Kawlram a ummi, cun America ram i khua dangdang ummi zong nih mah hiti kan phun kan miphun caah kan khua kan ram caah hi tluk harnak hi zeitindah Khrihfami nih kan ruah awk a si hnga ti kha lung i tuaitamnak le biahal duhnak tampi a um lai tiah ka ruah. Cucaah mah cu kong cu amah Pu Albik Lian zong nih a topic a title a van bunh i The Religious and Voice a ti a thiam ai ka ti lengmang. Mah cucu asinain mah cu topic cu har ngai ko. Religious and political voice timi cu tlamtling i chim awk ding hin ka tlinh rua lo ti hi ka keimah te kaa ruat ngai. Sihmanhsehlaw kan chan ah phanh caah kan caan ah si ve caah Pathian khuakhan si ko chim ve ko tuah ning ka ti khawh zat tiah ka ti chim kha tim. A hmasa bik i atu bantuk kan chan ah khin ruah haumi cu kan topic zong ah religious political voice ti si caah religion religious timi biaknak lei ti hi tlawmpal te van thok ta ning la ti hi ka duh. Kawlram hi Bodhaba tan minung 185 cu Bodhaba ta an si. A dang Laimi le Kachin le Karen hi tamlak te Khrihfa kan si. Kum 120 hrawng ah Laimi nih thawngṭha bia nih a kan tlunh ve cang i kum 120 ah hin Laimi hi kan dihlak nawn tein Khrihfa kan si. Lai Chin State cu Christian State ti khawh ding a si cang. Kachin khi ti khawh ding a si rih lo. Karen zong khi ti khawh ding a si lo. Laimi hi Chin Christian State tinak cun pakhatnak kan si rua tiah ka ruah. Cucaah cun Pathian nih a kan dawt, a kan zaangfah. Laimi hi Kawlram ahcun a sak bik ah ruah kan si ṭheo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a sifak bik in a kan zoh lo ti hi a fiang. A thawngṭha bia in a kan, a kan, a kan len i a thawngṭha bia in a kan ciah i Khrihfa kan sinak hi kan thawknak kum zal 20 a si cang. Ramdang zong tampi kan phan laimi le kan dihlak te Khrihfa kan si tikah hin ruah awk a haumi cu what is our Christian responsibility ti ruah a hau. Khrihfa kan si dih caah zeidah kan ṭuanvo ti ruah lo awk a ṭha rua lo tiah ka ruah. Khrihfa ṭuanvo ti tikah phun tampi um lai, chim, chim awk tampi um lai. Sihmanhsehlaw tuzaan hin ka chim duhmi cu Baibal ca nih a kan fial ngai ko tiah ka ruahmi cu dinnak kong a si. Mirang holh cun justice. Baibal ca nih hin hmun tam nawn te a kan chim i pakhat hnu pakhat ka van chim hmanh lai. Dinnak kong hi. Genesis a ngan 18 hme 25 ah Abraham le Pathian bia an i ruah tikah Abraham bia cu zei ti dah tiah vawlei pumpuluk biaceihtu nih cun a ding in a khiak ko lai lo maw ti kha a si. Cucaah Abraham nih Pathian a rak zoh ning hi vawlei pumpuluk biaceihtu a dikmi a dingmi biaceihtu a si ti hi a rak, a rak hmuh ning a si. Cucaah Pathian hi Judah mi zumhnak ah He is a God of justice. Fala vei i Kawl holh i Daya hmiah hmuh Pathian a si. Lai holh a har deuhmi cun dingthluk lairelnak Pathian a si. A dingmi Pathian a si. Mah cu Genesis ah kan hmuh. Isaiah ngan pakhat na hme 17 ah zei ti dah tiah a hmaanmi a dingmi tuah cawng u. Dingthluk lairelnak kawl u. Namchukmi a simi kha va ṭanh hna u ti a um. Cucaah dingthluk lairelnak kawl u timi cu Mirang holh in seek justice ti a si. Dingthluk lairelnak kawl u ti kha Pathian zai nih a ṭial. Cun Prophet Micah a ngan paruk a hme pariat a tin a um tiah Pathian nih a ṭhami tuah awk aan fialmi cu hi a si. Ding tein thil tuah, zaangfahnak he zaangfahnak kha duh, tangdor tein Pathian he kalṭi, cucu Pathian duhmi a si tiah a kan fialmi a si. Cun Amos a ngan panga hme 24 ah dingthluk lairelnak cu tiva bangin luang seh ti a si. Cucaah cun kan Baibal cahlun nih hin dingthluk lairelnak hi a biapit-ter ngai. Dingthluk lairelnak hi ti bangin luang seh a kan ti. Kan Baibal cahlun ah. Cun Baibal cathar ah kan ruah ruah ve tik hoi ahcun Bawi Jesuh Khrih zong nih a daithlan hlei lo. Pharisee mi pawl a siknak hna pakhat zei ti dah tiah Pharisee mi hna ṭhenhra ṭhen tikhan men nan pek tikah aithing te hna, nan nan te hna nan pek. Sihmanhsehlaw nan daithlanmi cu Thuk lairelnak nan daithlang, Pathian dawtnak nan daithlang a ti hna. Mah cun daithlan ruan cun a bia fak nawn tein a hlinh hna Bawi Jesuh nih. To neglect justice and the love of God. Thuk lairelnak nan daithlang nan tuah lo, Pathian dawt zong nan daw lo. Cun amah Bawi Jesuh Khrih nih tlangcung a cawnpiakmi hna zei ti dah tiah cun Pathian pennak le a dinnak kawl hmasa u. Thil dang vialte pek te hna lai ti um. Pathian pennak le a dinnak kawl hmasa u ti khan a dinnak dingthluk lairelnak cu ka timi cu si. Pathian pennak kawl u, a dingthluk lairelnak kawl u. Mah cucu number one ah cheu Bawi Jesuh Khrih bia a si. Pathian pennak kawl hi dingthluk lairelnak a um lawng ah kawl khawh a si. Mah cu lo cun kawl khawh a si lo. Ti awk in kan hrilhfiah awk a si. Cun mah te chung ṭhiamṭhiam ah Bawi Jesuh Khrih nih a timi zeidah a ti tiah thil dang vialte nakin nan tuah awk dingmi zeidah a si tiah cun midang nih ka cungah tuah hna seh ti na duh bantukin midang cungah mah cuti na tuah a si ahcun Moses nawlbia le Profet cawnpiaknak vialte kha a tling. Midang nih ka sinah tuah hna seh ti na duh bantukin anmah sinah va tuah ve. Mah cucu dingthluk lairelnak cu si. Ding, ding tein rak ka ti hna seh, kei zong ding tein ka ti ve hna lai ti kha Bawi Jesuh Khrih a kan cawnpiak mi si. Mah cu dingthluk lairelnak kan timi kha nih khan Moses cawnpiaknak nawlbia le profet cawnpiaknak vialte kha tlinter a ti. Cucaah cun dingthluk lairelnak hi Baibal cahlun lawng si lo, Baibal cathar zong si Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak zongah a muru pakhat a si ti hi a fiang. Mah cucu Khrihfabu kan ṭuanvo zei a si ti tikah cun dingthluk lairelnak he nun kan society ah kan khua kan ram ah mah cu he nun acozah zong nih kan ram an uk tikah dingthluk lairelnak he an uk lo ahcun cozah ṭha si kho bal lai lo. America ram i an i timh bikmi cozah nih an i timh bikmi lairelnak si ko justice. Bianabia ralkap pakhat ral an tuknak ah ṭia lo in mi a kah a si ahcun amah America cozah ralkap bawi hrimhrim nih an tlaih lai taza an cuai ko lai. A ding lo in zeicah na kah na thah ti kha. Ka ruah pengmi cu Kawlram a kum zeidah ralkap nih an kan uk. Zeizat dah civilian an thah hna. Pakhat tal tlaizau in tiah cu ci hmai ah a dik loin mi a kap tiah ralkap pakhat tal taza cuaimi um hnga maw ti ka ruah tikah ka thei bak lo. A um lai ti ka zum lo. Innchuk lairelnak a um lo mi ram si dawh a si ti kha fiang. Cun kan nainganzi lei history tuanbia zoh ta hmanh usih. Modern history zoh usih law. Ne Win nih ana thongkhat le kum riat ah a lak. Unu nih a pek ti usih law. Sihmanhsehlaw ralkap lei an aukhuan a theih tikah ralkap nih ti lawlaw hna seh ti a pekmi a si. Cun mah cucu ralkap i aana nih kha a thawcia theih caah Ne Win nih March thla ni hnih thongkhat zakua sawmruk kum hnih ah aana a ting. Unu sinin aana a chuh. Rangoon University Student Union Hall pi zong bom in an puah. An puah lio zong keimah Rangoon ah ka um ka theih, a thawng zong ka theih, a zoh zong ka va zoh. Mah cu Union Hall chungah cun siangngakchia an um cu zong cu an thi dih. Mah cucu Ana ting a hmasa bik a si. Ana neihmi a chuh. Cun Ne Win nih cun Mirang holh cu dictator an ti Ana sin in a kan auk i Kawlram cu. Mah cu Ana a ting lio ah cun vuanci te hna a tlaih dih hna, thong a thlak hna. Zeihmanh democracy um lo bakin kum 20 kum ruk Kawlram cu a uk. Socialist mu a ti. Zeidah tuah ti ahcun dawr ngan vialte dawr ngan he dawr me he dawr pakhat te Laitlang Falam lei te hna tiangin ve nationalize a tuah ti si kaw cozah thil a lak dih a chuh dih hna. Zawci zong pe hlah. Mah cu ruangah cun Tuluk cheukhat mirum hna cu an seihpiat i heart attack in an thi ti hna um. Cun paisa zangan a cunglei vialte khi hngawngkhu tama pawl ka phih hna tinak ah paisa zangan cunglei vialte khi demonetize a ti i kei caku sawsawh a canter dih. Zanga le cung mi vialte kha nan paisa kha thi dih a kan a ti hna. Zeitluk in dah mi an ṭah. Hi bantuk minung um an tin khuaruahhar. Cu bantuk cun kum 20 le kum ruk Kawlram khi uk. Thongkhat le zakua 80 le kum riat ah an celh ti lo i siangngakchia nih an tawhlan i mah cu siangngakchia zong cu mi tampi an tinak ah thongthum leng an thah hna an ti. Pakhat pa an kawngsawng pa ka tonmi hna cu Australia ka ton i an kan kah i kei zong hma ka pu i ka le kho fang khi si. An kan an kah hna i an kan kah i ngakchia ngakchia kha a thimi zazat hma pu a thi rih lomi hna zong truck chungah loading an tuah hna i an chiah hna an hlonh hna i a nung rih zong mi zong cu thlan ah zapi thlan an phum duahmah ko hna. Cutluk cun mi an tuah. Siangngakchia hriamnam keng lo a thong in an kah than hna. A ṭia maw cu. Ti ka ruat peng. Thongkhat zakua 70 le kum sarih ah lothlo pawl peasant pawl san dah an piah. Tampi an thah hloi hna, an kah than hna. Thongkhat zakua 80 le kum 80 le kum kua ah Aung San Suu Kyi a ra chuak i England in ra i 1988 siangngakchia caan ah khan amah kha kan hruai ko ti siangngakchia nih an ti. Cuticun minthang a hung um tikah thongkhat zariat le thongkhat zakua 80 le kum kua in thong an thlak, an tlaih. Le amah thong an thlak nak cun thongkhat zakua 90 ah i thimnak um seh an ti. Party a thokmi NLD a thokmi nih khan a tei dih hoi hna. Landslide victory an ti thongkhat zakua 90 le kum kua ah. Sihmanhsehlaw Daw Aung San Suu Kyi kha pe hlei lo. Thimmi hna kha ana an hruai hlei hna lo. Thongkhat zakua 80 kum riat ah General Saw Maung in charge a si ralkap. Thongkhat zakua 90 ah ana an ting ṭhan tikah thimnak an tuah i ana an pek lo i ana anmah nih an tlaih tikah General Tan Sui nih tavuan a lak hoi. Le cuticun Aung San Suu Kyi kum 15 thong an thlak. A min a thang NLD a tuah landslide victory a tei dih hna ruangah an nah chu an ziar ngei thong an thlak si ko zi sualnak nei hlah. A bia ma ma cu. Ka ruat peng. Cun ralkap nih cun i thim si ṭhan ko sen hon ti kum thong hnih le kum 15 NLD Aung San Suu Kyi hruaimi cu an cuh i NLD ṭhiamṭhiam nih a tei dih hoi hna. A voi hnihnak a tei dih tikah cun ralkap nih pek lo awk a ṭha ti lo. Aung San Suu Kyi cu aana an pek. Ong ka zan hnih le kum 15 ah. Sihmanhsehlaw ralkap nih aana taktak cun nei hoi. Ministry pathum, Defense Ministry, Home Ministry, Frontier Affairs Ministry anmah nih ralkap nih an lak dih. Cun ah 125 a cia an ralkap ca an chiah dih. Cucaah constitution thlen duh tik zongah 75% nakin tam deuh an ti caah zeitik hmanh thleng kho lo ralkap nih 25% an lak cang caah. Cun Aung San Suu Kyi nih cutin ram kum li kum nga uk tikah an ti tawnmi cu lu pahnih a ngei an ti tawn. Aung San Suu Kyi party lei lu, ralkap lei lu, lu pahnih nih Kawlram cun uk an ti an ti ṭheo. Le thimnak can van tuah ṭhan hoi i November ni riat ah kum thong hnih le kum 20 ah Aung San Suu Kyi party landslide vei NLD nih a tei dih hoi hna. Parliament 476 thimmi chungah khan Aung San Suu Kyi party nih 396 a hmuh. Ralkap party hmuhmi cu 33 lawng an si. An lung a fak tuk i acozah an lak hoi si ahcun an kan thlak rih sual lai ti phan ah Aung San Suu Kyi cu an tlaih hoi. Atu thong a um ko. Ana zong an hluai hoi lo. Ana an ting hoi. Vei zeizat an ting voi li. A vei li tein ralkap nih a dihlak tuah ti kan kum 60 diahmah an kan uk. Le ralkap nih cu tluk in kan uk chungah kan ram zeidah can ti ahcun 1978 ah UN nih survey an tuah i Kawlram hi vawlei paluk ah mifarah bik a si a fak bikmi pasarihnak kan tang. Kawlram kha ei cawk loin rawl a umnak ram an timi ram kha sifak bik pasarihnak kan cang. Hi ruangah ralkap nih uk kan thiam lo caah ralkah cu an thiam lai, ram uk cu an thiam lo. Mah cucu ṭaya maw? Kan ram sifik fak ram i an kan chia kha ta ṭaya maw? Kei cu ka ruahnak cu economic crimes ka ti bat dah. Sipuazi lei in thil sual an tuah, taza cuai tlak an si. Le keimah pumpak hin keimah pumpak midang ca ṭhi lai lo nain keimah pumpak tein a ṭia lo ka timi zei a si tiah cun Kawlram ah khin thongkha zuk 63 in sa ka ṭuan i ka hmuhmi chung vialte ah hin sen ka kai lio zongah pastor ka ṭuan hnu zongah Bible ka leh hnu zong ka hmuhmi cu Buddha bata nih Buddha bata lei nih phaya sak kan duh ati cu khuazei paoh an sak khawh, zeitik caan paoh an sak khawh. Khrihfa lei nih biakinn kan sak duh ti siohluat in len ah kum 60 chungah pakhat te hmanh an pek ka thei bal lo. A bia mah cu. Cun kum 30 chungah CNF lei nih human right kong magazine an chuah lengmang tikah ralkap nih Laitlang lei a ummi Kachin lei um biakinn an khamhnak mi hi Laimi lawnglawng man 11 hrawng um. Biakinn an khamh. Pagoda tan khang bal maw? Khang bal hlah. A bia maw mah cu? Cun an ka chimh tawnmi a hmaan dawh a simi cu ralkap lei ah khin anmah ralkap ti aana an neih hnu ahcun Laimi ralkap a simi hi major cung hohmanh an kai ti lo ti colonel pakhat hmanh an um ti lo. Colonel Van Kulh le te hna lawng khi an tang. Khi hma hnu ah khin an um tuk ti lo. Laimi kha bawi upa cang hlah hna seh an kan kham peng. Tiah ma cu a qualified ahcun bawi can awk si ve ko lo maw? Cun Van Lian nu he voikhat Kawlram kan va tlawng. Thongkhat zakua 68 ah Kalaymyo in Rangoon in Kalaymyo zuang ding kan si. Immigration in kan check, bo thum pahnih in kan check. Le Van Lian nu wallet kha paisabawm chung kha an chuah dih. A wallet a ton e khin America paisa paisa nek mu ci atama te nga mu pia khat ti pawl khi a um i ma cu immigration pawl cu an van chuak. An rel i fangkhat a tamat si. American dollar na ken caah vanlawng na kal kho lo an ti. Mah cu dollar fangkhat a tamat cu i lak ko u ti zong an i lak fawn lo. Nawhthu an duh caah si ti ka fiang. Ka pe lai lo ka ti. Van Lian nu cu zuang kho lo in an tuah. Vanzawng lawng man zong an pe hlei lo. A sung ko. An zuanter duh lo. Fangkhat le tamat ruangah. A bia ma ma cucu. Cun Laitlang ah khin FBA motor ka mawng ve tawn i Laitlang i driver khi tamlak te ka theih hna i pakhat pa driver pa pakhat pa cu Tidim lei mi si. Ralkap senthum pa nih a bek a biang ah lam ah kan i tong i a ka bengh a ti zeicah ka ti. Ralkap motor hmai ah ka kal i ka kianh lo caah ziah na ka kianh lo tiah a ka bengh a ti. Na kian lo maw te kianhnak ṭha si lo sayapa kianhnak ṭha si lo kianhnak ṭha um cangka in ka kianh ko ziah na ka kianh lo tiah ka bengh a ti. A te ah mah cu aho tal nih tazan cuai ma kho in mah kha ruah a hau. Le Kawlram ah hin Kawl acozah ralkap mi hna ahotal nih tazan cuai i thong an thlakmi kan thei bal lo. Atu ralkap nih aana an ting tikah UN nih an Secretary General pa Antonio Guterres in zei a ti dah ti ahcun atu chan i aana ting ti te hna cu hmunhma ngei ti lo. Coup d'etat has no place in our modern world. Kawlram kong kha timi si. Aana ting ti te hna tu tu chan ahcun hmunhma ngei ti lo. Mah cucu Kawlmi nih ralkap nih an tuah. Vei khat lawng si lo, vei li an tuah. Kei ka ruah ning ahcun hruh rian an ṭuan ka ti. Cucaah fimnak an mi an tei lo, thiamnak an mi an tei lo, meithal le tank le vanlawng an mi an tei. Thil dang an ti khawh lo ah meithal an hman. Mah kha ka hruh bia ka ruah. Cucaah cun mah kha ram ah khan Khrihfa kan um tikah zeitin kan um ning a si lai ti ruah lo. Zeitin dah khua kan ruah lai, zeitin rian kan ruah, zeitin dah kan um lai ti kha ruah peng a hau. Le zeitin dah Khrihfa kan um lai ti tikah hin a fawi lo. A si khomi vei tampi kan ruah mi zeihmanh kan tuah lai lo. Um kan tuah kho ding si fawn lo. Zeihmanh tuah lo in um ko sih ti kha kum 60 chung a si kho lomi thil ah kan hmuh cang. Zeicahtiah kan ram ṭhatter hna le phundang an chiatter chin lengmang tikah kan sifak chin lengmang tikah anan ting vei tam tuk an ting tikah a kan nor cikcek i za seh Mirang holh cun enough is enough a kan nor cikcek ka ti ke za seh. Sihmanhsehlaw zeihmanh kan tuah kho lo ca zeihmanh tuah hlah usih ti kha a si fawn ah ka ruat lo. Mirang holh cun no, no action is not an option. Zeihmanh ah kan ti awk si lo. Zeital kan tuah a hau ti ka ruat. Le ma cu zeital tuah timi ah khan pathum ka chim tuah lai. Kan tuah khawhmi a um. Mah cu tuah khawhmi cu the first step cu pakhatnak cu thlacam a si. Zumtu kan si caah kan harnak ah Pathian sin thla kan cam. Kan lawmh zongah thla kan cam. Planning kan suai zongah thla kan cam. Hlawhtlinnak kan hmuh tik zong ah thla kan cam. Pathian sinah kan i lawm kan ti caan, kan har Bawipa kan theihpiak kan ti caan, kan ngaih a chia kan ti caan, kan mitthli tla kan ti caan kan chimh peng. Hiti harnak kan ton tikah hin thlacamnak number one si ko. That is the first step. Kar le Bible thiang chungah Bible cahlun cathar he thlacam an hruaitu hna an tuah peng. Moses kan i sawm li Sinai tlang ah kai zeidah va tuah? Thla va cam ko lai. Isaiah zong Horeb tlang a kal tikah zei zong Elijah zong ni 40 zeidah va tuah? Thla cam ti kan hmu lo nain thla cam lo ah Pathian a ton lo zeidah va tuah? Bawi Jesuh zong ni 40 zan 40 tukforhnak a ing. Ni 40 zan forhnak a ing cawk lai lo. Thla cam peng lai. Bawi Jesuh Khrih nih ngakchia pa pakhat thlarau ṭhalo i a molhtermi Bawi Jesuh Khrih ram a damter. Mah ka ngan pakua kan hnawh. A zultu nih a thli te an hal ziah kan nih kan dawi khawh ve lo ziah kan damter khawh ve lo an ti tikah zei an ti Bawi Jesuh nih thlacamnak lawng dir khawh ti khawh phun si. This kind can come out only by prayer. Thlacamnak lawng in ti khawh phun si. Cucaah kan Bawi Jesuh Khrih nih thlacamnak hi a hriamnam ṭha bik pakhat a tuah. A ral teinak dingah. Cun mah te 17 kan hmuh rih mi hoi cu pe lukrilh zawtnak a ngeimi ngakchia pa pa nih a rak ken. Le ahohmanh nih an damter kho lo an rak ti. Bawi Jesuh Khrih i a chimmi hmasa bik bia cu ti ti cu maw zumhnak ngei lo chan hna zumhnak ngei lo chan hna a zultu an ra ziah kan nih kan ti khawh ve lo an ti nan zumh lo caah rak ti hna. Le atu zongah Khrihfabu nih tampi thla kan cam. Mei tampi cu a si taktak lai ti kan zum kho ṭheo lo. Kan zumhnak a tlawm. Sihmanhsehlaw thlacam kha nambat van si. Kan ti hrimhrim a hau. Khrihfa paoh nih kan ti hrimhrim a hau. Kan ram ca thlacam kho rih usih. Kan duh caan ah a si kho rih lo men lai. Sihmanhsehlaw thlacam peng kan hau. An ram ci fate pakhat te hmanh nan neih si ahcun nan halmi aan pek ko tling ko lai. Cucaah cun kan zumhnak hawnter usih. Thlacam Pathian sinah ṭang deuh usih. Mah cucu pakhatnak. Pahnihnak cu atu i CDM an tuahmi khi pahnihnak si tiah ka ruah. Mirang holh cun passive resistance an ti. Passive ti cu hriam le nam he mi va sa le va tuk khi si lo. Hriamnam ngei lo bakin doh si. Atu CDM timi khi keimah theih ning ahcun zeitin dah ka ti hnga ti ahcun dingthluk relnak a um lo tuk hringhran caah CDM tuah a hau tiah ka ruah. CDM kan tuah tikah nan thil tuah hmaan lo ti kan langhter. CDM kan tuah tikah nan tuahmi kan lung a tling lo ti kan langhter. CDM kan tuah tikah nan thil tuahmi ah kan i tel lo, kan bawi upa hna ti an langhter. CDM kan tuah tikah nanmah nih thil nan tuahmi nak hin lam ṭha deuh um ko dah kaw ti kan langhter. Kan hmurka in kan chim, kan au, hriamnam kan keng lo. Mi kan hrawk lo. Demonstration san dah kan piah. Dawr zong kan khar lai. Pakan le bel zong kan tuk kan khawn hna lai. Asinain hriamnam keng lo bakin acozah kan duh lonak kan langhter. Mah khakha kei cu Khrihfa mi nih kan tuah awk si ko. Kan hna tla lo nan tuahmi hi hi sandah kan piahmi si. India ram ah Mahatma Gandhi nih a tei a ti England ram a tei ko cozah. America ram ah minak lei hruai Martin Luther King nih a cawn ve. Zeihmanh hriamnam keng loin lam a kal ṭheo, chandah piah ṭheo, hong ka zukual 60 kum li ah tei ve ko. Passive resistance zeihmanh hriamnam keng loin doh khawh a si. CDM an tuahmi mah cu si. Kei cu ka lawmh ngai hna. A pathumnak a pathumnak cu hriamnam i lak in doh ve a si. Le mah hihi Khrihfami nih kan tuah awk, nan tuah awk, kan tuah awk si Khrihfabu min in tiah kan ti bal lo. An ti bal lo tuanbia. Hriamnam i lak riangmang riang ni doh hi Khrihfabu kan rian a si an ti tawn lo. Sihmanhsehlaw tuah a hauh caan a um. Tuah a hauh caan a um. Zeicahtiah hriamnam in an kan hrawh tikah an hrawk ko hna seh ti kha hi vawlei cung kan nun chungah cun a si kho lo. A kan hrawktu um ti hlah hna seh tiah ṭan ve hau. Mi kan ṭhawn kan ṭhat ti riangmang midang ke zeihmanh an tuah lo cun kan va tuah kan va thah kan va nawn hna si lo. Mi nih an kan thah hnek tikah an kan nawn hnek tikah an kan hrawh hnek tikah mah kha kha cu dingthuk lairelnak um lo. Ka ti ve a hau kha bantuk a tuahtu um ti hlah hna seh tinak kan ṭan ve khi si. Tu hriamnam he a kalmi pawl hna hi Khrihfa tampi nan um ka ka theih. Khrihfa ṭhaṭha zong tampi nan um sihmanhsehlaw lam dang nan hmu lo. Thlacam zong a za lo nan ti. CDM zong a za lo nan ti lai. Hriamnam i lak riangmang ṭan ve a hau ti kha nan lam. Mah kha kha ka upat ngai ve ko. Keimah cu ka tuah lo. Sihmanhsehlaw ka upat ngai ko. Lam bang. Cucaah hi lam pathum thlacam he CDM tuah he hriamnam a lak i ṭan ve hi caah lam pathum a um. Pakhat tal cu i thim cio. Cun hriamnam kan tlaih tik zongah hin dingthluk lairelnak te he kan tuah hau ti kha i theih peng a hau. Pathian nih a kan fialmi si ti kha. A kan hrawktu ding tu kha hrawktu ding um hlah hna seh ti kan tan a si. Cun a donghnak ah an ka hal tawnmi cu cozah pakhat khi a ṭhat lo tuk tikah Khrihfabu nainganzi tima hna nih i bawm riamang in a ṭha lomi Khrihfa cozah timi kha hlonh le kanmah rehlam Khrihfa ve cozah can kha hmaan maw an ti ṭheo. Le a phi ka pek tawnmi hna cu nan ruah awk a hau ka timi cu a ṭha lo tukmi cozah cu thlen awk a si. A ṭhami in thlen awk a si. Nan thlen tikah thisen luang lo ding in thlen ding a si. Cun acozah nan dirh tikah nan hlonhmi cozah minung hna kha dingthluk lairelnak te he an bia ceih hna seh. Zei ci hmai ah sihni zong pe hna u. A bia tein ceih hna seh. Cun Baibal ca nih a kan ti pengmi hi philh lo awk si lo. Leviticus a ngan 19 zi ti ahcun upadi lei he aa saimi biaceihnak nan tuah tikah a ding tein ceih u ti. Proverb a hme 12 ah dinnak nih hin acozah hi ṭhawnter dah kaw ti a um. Proverb 21 hme 15 ah dinthluk ralrennak a ṭhami cu minung an i lawm dah kaw. Amos a ngan panga hme pali ah dinnak hi tiva bangin luang zungzal seh. A donghnak ah zeitil a chap rih. Dinnak nih hin ram cu ram lian ah canter dah ti. Cucaah u le nau, fale na hna, ka chim duhmi cu kha vial siseh law, biahalnak hna um si cun bia kan i ruah ṭhan lai. Kan ram khi America ram zongah dingthuk lairelnak an tanh tuk bantuk tein an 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 court system te hna cu a ṭia maw ti bak si ko. Kan ram zong khi cu bantuk ram ah canter ve a hau. Mah cu ding ah cun a ṭia hrimhrim lomi hi hlonh a hau. Mah kha hlonh kha fawi lai lo. Pathian zong nih kan umpi seh. Thlacamnak zong ṭang u, CDM zong ṭang u. Kan lam Pathian nih a tluanter ko lai ti kan nan sinah chim duhmi si. Pathian in thluachuah hna seh. Hello. Si, kan i lawm tuk hringhran. Atu i bia nan kan van hrawmhmi chungah khan biahalnak lei tu ah van lut u sih law. Okay. Atu zan cu biaknak lei kap tu in biaknak lei perspective view lei tu in khan kan van chim lai i cu balte cu mah hlan deuh vak te ah grassroot na timi kong te kha mipi sinah fiang deuh tein kan van theih ding ah van hal kan van duhmi cu mah kha CBC USA upa biaruahnak ah khan na van ṭialmi kha ka hmuh. I tlawmpal ah khan atu na van chimmi U Peter te Pu Than Hre te pawl nih an van tuahmi kha ka van hmuh ve i khaka khan kei zong ka sign up ve. Mah khakha zei bantuk nih dah sign up khawh a si? Zeitluk in dah a biapit? Nihin ni caan ah hin Laitlang lei a ummi nih hriamnam in an dir, thazaang an chuah. Ramleng a ummi nih chawva in kan ṭang ve. Sihmanhsehlaw atu grassroot na timi kha phundang deuh tein strategy pakhat kha a rak si ve. Cucaah cun khatte zong kha zeitluk in dah khaka lei kap zong in khan thazaang kan chuah a rak biapit timi ti kha. Cu khawh cun hika zong ah hin link te ah khan link te zong ah khan ka rak chiah i mah kha mipi sign up a tuah rih lomi zong nih khan rak tuah an rak tuah ve cio nak hnga mah kha fiang deuh tein nang kan van chimh ding ah mah kha pakhatnak bik ka van hal hmasat kan duh. A ṭha tuk ka theih vial ka ka va chim khawh chung ka chim lai. Laimi nih kan tuah tawnmi ti thil pakhat khat kan duh tikah Kawlram thil ṭhalo a cang America nih kan bawm u kan ti tikah a lu kan va kal ṭheo. A cung bik ah khin a tamada kan va ton lai, Secretary of State kan va ton lai an ti ṭheo. A ṭha ve ko sual ka ti lo. Sihmanhsehlaw American cozah policy biatak tein a tlaitu le hitin siseh tiah merhtu cu Congress an si. Congress ahcun Senate, Senator le Representatives an um. Kan ram cio Senator pahnih cio kan ngei. Cun Representatives kha a tlawm a tam kan minung tuat in an ngei. Mah kha hna sinah khan Manabia Kawlram in a rami nih kan senator sinah kan congressman sinah kan Kawlram hitin kan um hi kan bawm u ti kan ti duh tikah mah kha kan sign up kha si. Kan sign up tikah min thut ding a um tuk ta lo tuk tak van tial khi si ko. Na min pahnih a dih ding khi si. A form te um cia van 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 fill up law kua law nan ram nan state senator representative sin phan lai. Automatic an phan lai. A collect tu an um. A collect tu an um lai ma khan kan collect lai i atu i thil um tining ahcun America ram state tampi nih kan rak ti cio a si ahcun minung thong 12 nih ti usila senator le congressman nih ti lo awk pakhat khat ceih lo awk lo an ti hrimhrim lai. An ti zeicah an ti hrimhrim lai tiah kan vote an duh. Kan vote an duh. Kan timi an tuah lo si ahcun next time ah kan in vote lai lo tinak si an ṭih bik mi si. Cucaah US citizen a simi paoh nih kum 18 a simi cung paoh nih ti ding a si. Cun mah khan ti tikah Senate sinah representatives sinah ka atu ah hin Senate 30 representative 50 nih kan kong an theih si ahcun Kawlram policy kha hi Biden bik a si lo. Congress nih an merh khawh. Senate nih representative cu tin siseh tiah an min an thut si ahcun Biden nih el kho hrimhrim lo tuk President Biden nih. Cu cu tluk cun hmual a ngei. Atu ah Laimi, Kachin, Kawl, Karen kan au ca kan tial kan ti lengmang an theih pah tikah zeidah cang ti ahcun nizan ti ni ah American cozah nih Kawlram mi bawmhnak ah million 50 an sengsen. Million 50. Mah khakha an timi cu kap ralkap kut ah si hlah seh ti bak si. Kawlram chungah a ummi displaced people an ti an inn an lo chuahtak in a vakvaimi khan an inn va sak piak ding, si va, va, va pek ding, an ngandamnak va tuah piak ding, an zun an ek thawhnak va tuah ti tiang khan rak um dih cu. Mah kha a harmi humanitarian work an ti. A harmi hna sinah phan seh ti kha America cozah nih million 50 an seng seh. Cun India le Kawlram ramri a ummi harmi hna, Thailand le Kawlram ramri a ummi harmi hna ca zong a kha a vei a tel dih. COVID-19 ca zong million 5 an sengsen rih. Kha bantuk a sinak cu zalak te kan cawlcang pah cang a rak si cu. Cucaah atu i nan min rak sign up law kan timi kha atu ah hin Senate le Congress nih ca an ṭial liomi cu Kawlram caah law pakhat an pass duh. An pass kho rih lo tu tiang an ṭial lio. Obama bill an ti. A ṭialtu cu Maryland Senator pakhat le Texas lei ma si Congressman pakhat nih an ṭial lio. An ti an kan timi zeiti ram cu hna nih cun kan timi cu Kawlram na rami nih nan khua cio a san nan piah nan au. Sihmanhsehlaw nan min thut zau tein capital kan zung ah hohmanh phan rih lo ti si. Ziah nan phanhter lo ti peng si. Grassroots kan tuah lo caah. Atu kha grassroots kha tuah cio law mah ka ti Congress nih aana neimi tikah cun an tuah hrimhrim lai. Atu Obama bill ti cu an pass tik si ahcun hitin siseh Kawlram caah hitin na si lai timi kha tampi dawk an tuah khawh lai cu. Atu nakin a let tampi an kan bawmh rih lai. Cucaah Kawlram a ummi nih hriamnam in thazaang nan ṭang. America le ramdang ummi nih kan chawva an kan ṭang. Sihmanhsehlaw American cozah kha Kawlram bawmh ding an ṭang rih lo. An ṭang rih lo. Zecaah grassroots kan tuah rih lo caah. Cu tluk biapi dawk a si cu tu hi. Si si si. Lai ma kha vial kha. Siseh siseh kan i lawm a van fiang tuk ko. All right. A si pha tuk hringhran. Se a mipi a ngaitu a hleice in US ram i khua a sami USA kum 18 a tling cangmi paoh nih cun mah khakha pel lo tein sign up khawh rak i zuam cio hna usih ti kha van sawm nolh kan van duh hna. Mah signing dan te kha link te kha nan click lai i nan min nan ṭial lai, nan address nan ṭial lai i phun li hrawnghrang ding um phone number mah khan submit timi te kha si ko lai. Kha te lawng kha si a har um hrimhrim lo. Cu ruangah cun mah te kha van sign up khawh van i zuam hna usih timi te zong kha hika hmun in van sawm nolh kan van duh hna. Cuti si ahcun biahalnak lei ah biaknak lei kap in biaknak lei khuacuanh ning lei kap in khan van in hal tuah ning law ti ka duhmi cu Pathian nih van le vawlei a rak ser ka tein hin planning hi kan Bible kan zoh tikah neihcia dawh khi a si. A hram a thawk in a dongh tiang thil a cang lai dingmi Eden dum in Adam le Evi a sernak in sualnak tluk dingin Jesuh a chuahnak in a thihnak tiang kong maw kha vialte kha planning neihcia mi kha a si i kamkhat lei cun Bible a yah an cun khaukhih kan ti hnga. Khaukhih mi kha um kha a si i nihin ni ah Kawlram nih kan ton cuahmah mi hi Pathian khaukhih kan ti lai maw? Zei ruangah dah hitihin thil hi kan ton? Chin miphun, Khrihfami hna zumhnak lei ah thazaang kan chuahnak hnga ding caah maw Pathian nih mah hihi hi bantuk in hin planning a rak ngeihmi a si hnga timi te kha khate kha nangmah nih na cuanh ning dan te khan hi thil kan tonmi kong ten biaknak lei view in na hmuh ning te kha van chim van kan chim fian dingah khan kan van sawm. E ka lawm. Sinan a har ngai te na thil hal hi fawi lo. Bible ca nih khaukhih ti hi a chim peng. Khaukhih a chim peng i sihmanhsehlaw free will timi zong a um peng fawi. Si si. Na bia Adam le Eva cu sual ding in a khaukhih hna va ti u selaw. Sihmanhsehlaw mah cu chungah cun mah ei hlah u, nan ei ahcun nan thi lai ti a um rih. Ei khawh le ei lo ding kha anmah nih biaceih ta hau ve hoi. Si. Cucaah khaukhihnak kong hi tampi um hmanh selaw minung nih kan timi a rak biapi nak zong um ve hoi. Cucaah cun khaukhih hi Pathian nih a kan khaukhih i cucaah cun zeihmanh kan tuah khawhmi a um lo ti cu si awk si hnga lo. Pathian nih a kan khaukhih i makha a kan khaumi cia chungah khan kan ti khawh zat ti dingin a kan khaukhih, a kan ruah, a kan timh ti kha si awk. Mah kha kha Pathian nih a kan khaukhih ti zeihmanh tuah lo kha Baibal ca nih a kan fial lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih khaukhihnak chungah kan um ko nain kanmah nih ṭuan awk kha kan ṭuan ahcun thil ṭha a kal ko lai, kan ṭuan lo ahcun thil chia a kal ko lai timi kan timi nih khan a fek a nei ve ko. Pathian khaukhihnak kha a va hrawk dih lai le vei cu si lo hmanh ah a kan khaukhihmi chungah khan rian a kan fialmi kha a um ve ko. Mah cu kan tlinter kha kan nunnak fulfillment kan timi cu si ve ko. Mah cu ti cun kei ka zoh ning a si. Se se mah cucu pumpak kong ah siseh law kan ram kan Kawlram nih kan tuar ning le kan tonmi kong ah hin teh ralkap uknak tang ah hiti kan tlak lengmang mi kong he pehtlai in hin teh zeitindah na van chim duhmi te a um hnga maw? Hihi Pathian ah hin hnga maw ti timi kha biahalnak cu a si. Pathian khaukhihmi a si, ralkap nih aana an ting lengmang ti cu a si deuh tiah ka ruat. Sihmanhsehlaw French philosopher pakhat pa nih a timi cu a si tiah cun a nation gets a government they deserve ti a um. Ram, ram pakhat nih acozah an ngeihmi khi anmah tawk in cozah a si ve. Cucaah cun cozah kan neihmi hi aana ting lengmangmi cozah hi kanmah tawk a si. Mah cucu kan dirhmun cu mah cucu si tiah ka ruah. Le mah kha Pathian nih a kan khaukhih zongah kan va ti zongah Pathian nih a kan khaukhih i aana ting lengmangmi cozah kan ngei ti nakin a lam a si deuhmi cu kanmah hlawhmi cozah a si mah hihi. Kan mipi zong hi kan, kan rak kan rak fim rih lo. Atu ahcun fimnak chan si internet chan si kaw a hlan i aana an ting i nak cun a let in dah kaw cozah an doh hi tu hi. A let in dah kaw an sandah zong an piah cu. Atu mino khuachung an um set ti lo nak khi acozah duh lo an an chuak si ko cu. Zeidah an um i zeidah an va tuah ti cu kan hngal cawk lo. Sihmanhsehlaw mino an um lonak cu an tuahmi an lungtling lo. Um sawsawhnak cun dang ah zeimaw ka va tuah lai an ti caah a si. Cucaah cun kan ram nih hi cozah hi kan phut. Pathian nih a kan khaukhih kan ti ahcun hmun biadang a si hnga. Kan phutmi cozah kan muh, kan ngeih. Se se kan i lawm. Hika lei hin Kan unaupa Biak VT timi nih a van halmi hi kan van hal tuah lai i atu Kawlram pumpi ral kan doh ning hi Baibal ning in kan i doh ding a si ko maw a si lo zaangfah in ti hi a biahalnak a si i hi zawn ah hin van hal chap kan duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Khrihfami cu misual an si ah kan ral an si ah Baibal ning in va daw hna u timi kha Jesuh cawnpiaknak a si. Cucaah cun a cheukhat pastor le a cheukhat Pathian bia a aupimi hna nih cun mah hihi kan ral he kan dawt hna ding pei a si cu ti bantuk zong khan ai nunpimi zong kha kan um kho. Cu a si ruangah hihi hi zeitindah Bible perspective ningin zeitindah kan cuanh ning a si lai timi kha nang kan van nolh piak chap ding ah khan kan van nawl. Bawi Jesuh nih nan ral va daw hna u a ti. Thil an in hal hna cun angki leng an angki chung zong pe rih hna u a ti. Cozah nih an in hruai hna khan khat kal lo an ti khan hnih va kal u ti si. Mah kha ti ning khan a kan a chim tikah vancung pennak i a ummi fale hna nih cun cuti nan ti awk ti si. Baibal hrilhfiahtu hna nih mah kha ti kan nun khawh ding kha vancung pennak chung i kan um kan phanh a si ahcun kha bantuk kha si khawh ding a si. A ralkap hna zong cu vancung pennak um hna seh, kanmah minung zong vancung pennak ummi a lutmi si u selaw cu bantuk kho. Sihmanhsehlaw ralkap zong vancung pennak an si lo, Buddhist an si cu mu. Cun kanmah zong cu Khrihfa kan i ti nain zeizat dah ngaingai ti ahcun Khrihfa Bawi Jesuh Khrih zakhat a zakhat aa bochanmi kan si. Khrihfabu aa timi chung zong ahcun Khrihfa a si ngaingai si lomi zazat. Cucaah cun Laimi lak zongah Khrihfa nun ning a bia Laimi lawng lawng hi ram dirh u si law. Buddhist general pawl um loin kanmah Laimi Khrihfa lawng te general in vuanci chok in ralkap upbik in um u si law zeidah kan lawh hnga? Mah cucun atu a chimmi na ralkap a daw hna ti sullam. Atu cu phundang an kan chim si ahcun vancung pennak Jesuh pennak timi zeidah si ti mah thei lo bak. Mah cu lak mah cu nih cun an kan uk i mah kha hna kha nih khan ral an kan zoh an kan timh tikah hi vawlei cung kan nun chungah cun kan hlo ko hna seh ti kha hru ah kan cang. Si. Cucaah vancung pennak hi cawnpiakmi kha vancung pennak chungah a um ciami hna caah cun hi bantuk si khawh si. Khrihfa kan dihlak tein va si usila Laimi hi kanmah tein i uk a si lo. Vuanci chuk zong tamada zong tuan general zong kanmah si dih usila cu ahcun kan practice khawh hnga ma. Si si. Tu kan Kawlram cu makha si ti lo. Kan boruak aa dangpi si. Mah cucaah cun atu kan ral kan dohmi hi Baibal cawnpiak ning in a si ti tikah a hlan i Baibal cak Baibal cahlun chungah cun Israel mi hmanh an ral pawl cu an thah dih hna. Pakhat hmanh an nganh hna lo cu man an thah ṭheo hna cu. Si si. Zeicahdah khatin an tuah hna ti ahcun ram thiang kan sak lai, Kanaan ram kan sak lai ti dah kan i ruahmi si cu. Si si. A si kho lo ti kha kum thongkhat leng an fiang cang. Anmah Israel mi lehlam kha Judah mi lehlam kha an cin hi an timh. Rom nih. AD 70 an ram a rawk dih, an miphun an ṭio dih, kum 1900 chung rak Judah mi um lo nan um cang. Ram an nei lo. Mah kha ram ah khan kan um. Cucaah cun Baibal ningin ral kan doh caan a si lo. Sihmanhsehlaw Vancung pennak chungah um lomi lakah kan um rih ko cang. Dingthluk lairelnak he kan ṭan hmanh ah khan kan thi dih lai, thi dih lo ti a chin i a ra. Ka ti bantuk khan mi kan doh zongah hin hriamnam kan i tlaih zongah hin mi kan huat ca si lo. Kan ral a kan hmuh dih hna ca si lo. A kan thattu, a kan hmittu ding kha ti hmasa a hau. A kan that duhtu um lo ding in tuah hmasa a hau ti ka timi ka si. Mah kha kha a ding ko lo maw ti cu a ding ko lo maw ti awk. Si, kan i lawm tuk hringhran. Nang kan van hrilhfiah ning dan a ṭha tuk hringhran. I kan pa cem bantuk in ruahmi na si tikah biahal an i duhmi te zong a um i cucaah cun biahalnak pakhat an van tuahmi te kha kan van ka van halpiak rih ko hna lai i atu lio cu a biapit lio te a si ruangah khan teivang kan rial piak ko law. Hika hin Thla Tin Lian timi nih van halmi hi kan van hal lai. Thla Tin Lian nih a van biahalnak a tuahmi cu atu kan dothlennak ah hin cheuhra cheukhat hi tah bomb ah a sualnak a um maw? A hmuhning van kan hal piak ta zaangfahnak zaangfah nawlbu tein ti si. Atu do kan dothlennak ah hin ṭhenhra ṭhenkhat hi tah bomb ah a sualnak a um maw? Zei a si ma cucu? Si. Na von hrilhfiah lai ma? Atu atu lio dothlennak ah hin biaknak i kan cheuhra cheukhat hi mah hi hman ah a ṭha lai maw timi kha a biahal duhnak cu si ko. Okay, okay, ka theihthiam. Hitin si. Kan cheuhra cheukhat cu Khrihfabu sinah kan pek. Mah kha Khrihfabu nih kan rianṭuannak ah kan hmang. Pastor rianṭuannak zong, evangelism tuahnak zong kan hmang. Cun mission kan thlahnak zong kan hmang. Sizung ca zong kan hmang. CNF sin zongah kan nih ṭhianṭha ṭhitkhat kan pek dah kaw. Zeicahdah kan hman tiah cun CNF nih pastor an duh, tipil an herh, thlacam piak an herh, mizaw an ngei thlacam piaktu a hau. Cun an fale sianginn an ngei kho ti lo cawnpiaktu sa kan lak piak hna. Mah kha caah khan sau nawn te kan pek cang CNF. Khrihfabu kan rian pei si cu kan ti. Le mah kha ti kan bawmh hna kha kan thawhlawm Khrihfabu tangka chung an si ko. Le thil sual ah kan ruat lo. Zecaah pastor chiahpiak i an ca i phungchim cu thil ṭha si lo mei. Cun an zawt tik thlacam piaktu pastor um cu thil ṭha si lo mei. An fa cawnpiaknak nei lo tin cathiam lo an vah ko kha Laimi caah thil ṭha si ṭung lo. Cawnpiaktu saya kan neih kha sayamah zong kan neih ah thil ṭha si lo kan pek peng ko hna. Le ma cu thil sual ah kan chia lo. Kan Khrihfabu tangka chung kan bawmh ko hna. Cu bantuk kha kan kan a lam um ve ko tiah ka ruah. Si si. Ok, kan i lawm. A donghnak ah biahalnak pakhat te van in hal rih ko ning law. Ok. Pathian remruat kan ti lengmang mi hi atu Thantlang nih a tonmi hi Pathian remruat kan ti kho hnga maw tiah Andrew Aung Myint nih biahalnak a tuah. Mah cucu leh awkah a ṭha hnga maw? Tlang i tonmi an inn hna kha an kaang dih. Pastor hna an thah. Pathian remruah tinak in kei ka hmuh ning ahcun a kaptu kha ralkap an si ko. An inn mei na khangtu zong kha ralkap an si ko. Pathian thei lo an si ko lai. Le Pathian remruah a si lo kan ti lai. Sihmanhsehlaw kha bantuk thil ṭhalo a chuakmi chungah khan Pathian nih a kan kaltak si lo, Pathian a um ko lai. Pathian aa phuang ko lai. A fapa Calvary tlang i a thih zong ah cun pei Pathian a sinah um ko cu. Pathian na kut chungah ka thlarau kaan pek a ti ko kha. Cucaah cun thil ṭhalo miṭhalo zong nih an tuah ko zongah thil sual ti kan i fiang komi chung zongah khin Pathian nih a zummi hna kan caah cun amah a dawtu mi hna kan caah cun thil ṭha chuahter ko lai ti kha Roma ngan pakua hme Roma ngan pariat hma 28 cu ma cu pei si cu. Pathian a dawmi le Pathian nih amah duh ning bantukin a khaukhihmi hna caah cun zeizong vialte an ca ṭhatnak ah a tuahpiak ko hna ti pei si cu. Cucaah vawlei cung i thil ṭhalo, thil ṭha sual kan timi ko zong hi Pathian kut ah kan phanhter si ahcun Pathian nih kan caah in the long run a zapi zawh si ahcun thil ṭha a chuak. Cucaah Laimi zong nih Covid kan ton zong ah siseh, ral lo ralkap tu kan kan neih zong ah siseh, kan ton zong ah siseh, Pathian ṭihzahnak te he thla kan cam zongah, CDM kan tuah zongah, hriamnam kan i tlaih zongah, Pathian hmaizahnak tein tuah usih law kan ram hi Pathian nih a kan kaltak lai lo. Pathian nih a donghnak ahcun a Pathian nih a kan umpi ko te kan ti ṭhiamṭhiam te ko lai. Si si si. A ṭha tuk hringhran. A donghnak bik ah keimah nih bia van hal ṭhan kan van duhmi cu. All right. Cu hlan ah na rak chim tawnmi Adam bantukin kan um sawsawh ding a si ti lo tiah na rak chim. A ṭha tuk hringhran. Nihin ni ah kan Kawlram ah hi bantukin harsatnak, ngaihchiatnak kan tong, buainak kan tong. Nehemiah nih Jerusalem ah vampangpi a tluk tikah khan an ram ser ding ah khan a va kal i tho u sih law sa u sih a ti. Cucaah nihin ni ah hin Adam bantukin kan um sawhsawh awk a si lo zia, kan miphun kan ram sersiam ding ah hin zeitluk in dah biapit timi te kha mah te kha a fian khawh chung fian ding in kan mipi sinah van chim ding le van sawm ding ah khan kan van sawm. Okay. Ka lawm. Kan tonmi cu a fiang. Laimi nih ti ko si la mu. Laimi nih COVID-19 kan ton. Zeizat dah kan thih cang. Laimi zeizat dah kan thih kan tam ngai te Kawlram ah. Kan thi ngaingai. Ralkap nih an kan thahmi minung nakin COVID nin tam deuh kan thi. Falam peng hna cu Falam Baptist Association an Vice President zong COVID-19 an thi, an GS zong COVID-19 an thi. An Mission Director zong Mungzu an thlahmi a thi. Cutluk cun a thih COVID-19 nih. Mah khati COVID-19 a vei a kan nuai lio ah khan ralkap he kan i nuai lengmang lio ah hin ka ti khawhmi zeidah a um ven ti ruah a hau. Kei ka ti khawhmi cu atu bantuk i hitin tuah a si la ṭha rua lai lo maw ti kha ka ti khawhmi si. Atu ah keimah zong nih ka ṭhithruai hna i Laimi watana nei deuhmi Laimi ca zeital kan kan ti khawhmi zeidah um khuariat ṭi tuah sih tiah ka sawmmi hna an um i an ti. Myone pakua an ra. Tonzang, Tidim, Falam, Halkha, Thlantlang, Matu, Kanpetlet myone Paletwa kan i tel dih. Atu hi Kawlram a ummi zong zarhni ah pakhat kan i bia, kan i bia lengmang. Nihin zong Hakha lei Thlantlang lei CDF an kawngsawng pawl he kan i bia. Kan ruahmi zei a si tiah cun pei ral kan doh tikah hin conventional war hmaiton i kap usih ti kha hrial awk si. Annih ralkap cu hriamnam ṭha an ngei, kum saupi training an nei cang. Sihmanhsehlaw mah kha ti kan ti guerrilla war in kan ti hna a hau. An kalnak a rak bawh. si khawh chungin anmah kha hrawh lektak kha bantuk kha a thla na kum in kan ti a hau ti ruahnak kan i pe. Cun a min ah USCC kan ti, United States Chin Coalition kan ti. Pei Mizoram Chief Minister sin ca kan ṭial. Kan Laimi tampi Mizoram an ra, zaangfah tein rak kan cohpiak hna u. Migrant an si lo, refugee dawk an si kha kan zaangfah unau kan si ca kan ṭial piak. An Chief Minister hna aa lawm tuk, tadinca hna a chuah len an ti. Cu bantukin Indian government Home Minister sin zong a ca kan ṭial. Kan ṭialmi cu Kawlram i rami migrant an si lo, migrant si ca khir hna u ti si cu mu India policy cu. Si si. Migrant an si lo, refugee an si, zaangfahnak cun refugee kan ruah piak hna u, rak kan bawmh piak hna u ti ca kan ṭial. Atu ah kan ti lai ti kan ruah lengmang mi cu Naka pawl, Naka Chief Minister sinah kan ti ṭhan hau lai kan ti. Kha bantuk kha kan ti khawhmi si tiah kan ruah. That is our role that we can play. A cheu cu ralkap len thiam. America zong ah hin Laimi US government ralkap ah major hna an um cu mu. Kha bantuk kha kan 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 consult hna. Ral do ah zeitin dah kan kan lai ti pawl kha. Cun tu kan timi cu nanmah CDF ah hin Paletwa sin Tonzang tiang nanmah CDF lak ah hin doctor an um maw? Nurse an i tel maw? Nurse hna CDF chungah nan lut kho lai maw? Doctor hna CDF chungah nan lut kho lai maw? An zawt tikah, hma an put tikah a zohtu ah nan um lai maw ti kha pento si la kan ti. Kha bantuk kha kan ti khawhmi si tiah kan ruat. Cucaah cun Laimi paoh nih nan umnak ka cio ah kan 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 Laimi zawtnak an siseh, ralkahnak ah siseh, kan himnak ah siseh, kan Khrihfa biaknak ah siseh, zeidah na ti khawhmi um? Paisa lei na ti khawh dang ka ti khawh le paisa lei ti paisa zong thawh. Thlacam ka ti khawh bik nih cun thlacam. CDF hi kei cu ka duh phun si ka ti khawh phun CDF lut. Hriamnam kat lei khah ve hau ko nan ti hriamnam zong tlai. Khati kan ti dih cio ah khan Laimi ca kan ṭang cio kan ti khawhnak zawn cio kha. Zeidah na ti khawhmi um? Zeihmanh ka ti kho lo. Ka um sawsawh ko lai ti kha ngah lo ti ka ruah. To do nothing is not an option. Keimah ta. To do nothing is not an option. Zeihmanh ka tuah kho lo ti um sawsawh kha ti awk kan si lo. Zeital cu kan ti cio hau. Mah kha ti ṭan kha Laimi kan sinak cu si. Khrihfa kan sinak cu si. Ka ṭuanvo ka tlinter kan ti khawhnak cu si. Se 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 kan i lawm tuk hringhran. Si atu hi pakhat le minute 20 kan van chim cang i Covid kong na van chim ruangah khan pakhat te kan pa na si i van hal chap kan duhmi te um ko. Okay, all right. Mah cu zeidah si ti si ahcun a luan ciami caan ah kan Kawlram ah hin kan Kawlram ah kannih Chin State ah hin pastor Pathian rianṭuanmi hi a thimi hi kan tam ngai. Cazin zong an lak ṭheo lai ti zumhnak ka nei. I mah kong he pehtlai in Kachin pa nih bia a rak chimmi ti kha ka lung ah a um. Chin miphun hi Pathian nih thim miphun an si. Nanmah loin Kawlram ah zeihmanh ai tuah kho lo. Zei bantuk organization cawlcanghnak paoh ah Chinmi nih i tel dih. Pathian nih thim miphun nan si, a ti. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah hin pastor te Pathian rianṭuanmi he nan thi mah hihi a sasawh a si lo. Pathian dantatnak a si ti. A chimmi cu Pathian rian hi hruaitu rian bantuk menmen in nan ṭuan. Pathian nan cungah ai lawm ti lo. Cu ruangah cun hi thil hi nan tonnak a si, a ti. I kam khat lei ah hiti pastor te kan thihmi hi US ahcun pastor te hero an ti hna i hmaikal an si tikah Laitlang zong ah hin hmaikal frontier an si ruang deuh ah maw a si hnga, an i kilven thiam deuh lo ruangah maw a si hnga, kam khat lei ah biaknak lei kap in kan zoh a si ahcun Pathian lungtlin lonak hna kan tong sual maw, Pathian dantatnak hna a si sual hnga maw timi kha nangmah zong nih hi thil kan tonmi cungah hin zei hi dah na rak ruah i zei hi dah solution a phi na chuahmi tal a um maw timi te kha na ruahnak te kha a donghnak ah van hal kan van duh. Ei, ka lawm. Keimah zong Bible Society ka ṭuan lio ah khan Kawlram kum khat vei kum khat vei thum vei li ka tlawng si kaw. An ka ti tawnmi cu ka sian pa zong nih a ka ti, ka chin pa zong nih an ka timi cu ka ren pa zong nih Sa Laimi cu nan nan an, an ṭhangcho i Pathian nih an thluachuah hna i uh, phan ah paoh ah Laimi nan um dih kan in tluk ti hna lai lo an ti ka hmai hngal ngai. Sihmanhsehlaw an ti ve hoimi cu sa zeicahdah Laimi hi tluk in nan i ṭhen dih? Mi tlawmte nan si ko nain nan i ṭhen tuk hringhran zeicah ti an ka hal. Ka hngal ve lo. Cahdah hi tluk ṭhen kan Kan i ṭhen zia cu chim awk um lo. Ve mah hihi kan i ṭhennak hi Pathian rian a ṭuanmi hna nih hin Baibal sianginn kan rak luh lio ah hin Pathian nih a ka auh i Pathian ka duh ti i Pathian bia cawn lo cun ka si kho lo. Pathian pastor rianṭuan hi zeidang vialte rak in kaa thim bik ti Pathian kawhnak i kal si loin cozah rianṭuan awk um lo, private rianṭuan awk um hlah kaw Mirang holh thiamnak ah ramdang zong va kalnak ah va si sual sehla tinak ah kan lut ciammam i Laitlang Baibal sianginn zong kan khat. Kawlram Baibal sianginn zong Laimi kan khat. Mah cuti kan hong si tikah kan hon ṭuan tikah a tampi cu Pathian auhmi le Pathian duh taktak ṭuanmi an um ve ko nain Pathian auhmi thei lo i pawcawmnak ca kalmi an rak tam pah ve ko. Cucaah kan rak kal ning hi Pathian nih aan thim hna, Pathian nih aan hman hna i kan in tluk timi kha khel khat siseh law khatlam khel ahcun Pathian duh ngaingai kan rak si lem lo tinak zong a rak um pah ṭhiam. Cucaah Pathian nih hna an kan ti ko zongah Pathian nih dan an tat hna an kan ti ko zongah a si zong si lo dah thei. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun dan kan tat sawh hlah seh ti cu kan thlacamnak cio si seh. Atu ka ruah ning atu ka ruah ning ahcun miphun dang Sian bantuk, Kawl bantuk, Karen bantuk si i Khrihfa si dih lo nakin cun kan va tlin lo zongah kan tlakchamnak va um ko zongah kan dihlak hi Khrihfa a min te tal kan si kha kaa thim deuh hnga. Cucaah ka ngaihchia lo. Mi kan si Pathian nih a kan thluachuah ko ka ti ṭhiamṭhiam hnga. Se se kan i lawm kan i lawm. Cuti si ahcun atu cu a donghnak bik ah nangmah nih na lung a ummi te kan mipi sinah siaherh bia maw forhfialnak bia maw a donghnak bik ah van chim dingin kan van sawm. Cuticun kan bia kan van donghter te lai. Ei, biakinn sa Albik Lian nih hi bantuk na kan khan piak cu pumpak in kaa lawm ngaite. Hmailei zong kan dam ahcun kan ti khawh ahcun kan i tong ṭhan lengmang lai. Laimi kan kan bia rak ngaitu nan sinah ka chim duhmi cu pumpak cio in kan dawt hna. Pumpak cio in thluachuah Pathian in pe hna seh ti thla kan campiak hna. Nan um caknak ka cio ah Pathian nih in huppheng hna seh. Ral nan doh zongah nan ral dohnak ah Pathian nih in huppheng hna seh. Nihin ni tiang harnak kan tong. Zawtnak lei zong harnak kan tong, ralkap lei zong harnak kan tong. Sihmanhsehlaw nan hnabei dong hlah u. Kan lam a mui ko rua tiah nan ruat ko lai nain khuadawm hi a um zungzal lo. Ṭhan lengmang ko. Kan biakmi Pathian nih kan caah khua a ceuter ko lai. Ceu ṭhan te ko lai. Pathian zumtu kan sinak cu pei hnabei dongh ding si lo. A kan dawtu Pathian a hnabei a dong lo. Tual zongah kan tlamtlin lo zongah a peng, kan luanter peng, thluachuah kan pek piak, a kan hruai ṭheo ko. Laimi Pathian nih a kan hruai ko lai. Cun ralkap hna zong hriamnam lak nan um, thinglak cang lakah ruahsur lakah khuasik lak nan um, fikfa le safe lakah nan um, kan theih kan i lawm. Nunnak a pek ciami vialte nan dihlak cungah Pathian cungah kan i lawm. Kan ram ca nan nunnak nan pek. Hmailei Laimi kan tuanbia ah nan min hi kan ram ca nunnak a petu tiah record ṭha tein nan myone cio nih organization a ngeimi cio nih rak rak ṭial cio u law Laimi caah ram caah nunnak a petu ti record nan min kan chiah te lai. Inn te zong ni khat khat cu kan sak lai i kan ram caah nunnak a petu ti nan min te kha ṭha. Cucaah cun kan ram hi Pathian ram a si, Christian state a si. Pathian nih a kan umpi ko. Kan nunnak kha cio ah America kan um zongah, kan um zongah, Laitlang kan um zongah Pathian minung kan si ti kha philh hram hlah u. Nin dawt hna, kan in campiak hna. Pathian nih a kan huhphenh ko lai ti kha thlacamnak a si. Aa lawm. Si, a donghnak biacahnak na kan tuahpiakmi zong a ṭha, kan i lawm. Atu bantukin tuzaan caan ah special in kan miphun caah siaherhnak taktak he na caan nan kan pek caah hin kan i lawm tuk hringhran timi kha a donghnak ah van chim nolh ka duh i Pathian nih ngandamnak in pe sehlaw nun khuasaunak zong in pe ko seh timi kha hika hmun in hin van chim ka duh. Cun mipi leikap zong in an kan zohtu, thazaang an kan petu nan dihlak cungah kan i lawm. I kan ram le kan miphun caah kan si khawh tawk cio tein ṭang ko hna usih. Kan pengtlang ca lawngah si loin kan miphun ca a huapmi ah ṭang ko hna usih. Chawva kan neihchun te chuah in thazaang chuah ko hna usih timi zong kha van sawm chih kan duh hna. I hi vial in tuzaan kan biaruahnak kan van donghter lai i an kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Laitlang lei, Kawlram lei ummi caah zing ṭha u law Europe lei siseh, American ah a ummi si hna usih kan zate mangṭha rih u ti khan tuzaan kan bia kan donghter. Si le hmailei ah caan um si ahcun kan i tong ṭhan te hna lai. Bye bye si. Pa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak in pe seh. Kan zungthum ter hi. Si. Kan ralkap hna zong Bawipa nih in umpi hna seh teinak an pek, an kan pek hrimhrim ko lai kan i lawm. Seh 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 kan i lawm.